Fine high, senior mangplika sakatal to bui paika, some jotono, Sawimano, Tangnai Sulatarigo, Bidan Soba boot in Laimani, they Janeja, Chazak money no yaksi kaile pyro like name, no. Boot the Laimani, Tabuk to Pivini Tanka, Piaba, Tabosinero mangplikatal, Hein high some to bui paika, some Sawimanka, Biskang Dutari Kono, Janeja, boot the way yaksi kaile beja. Musuk mana Kwplai Khaijadi Hwnwi-Nok Chini Budaw Rilai Tongko Song Lukoro Oma Haikana Achogui Tonglai Lia Bud Pai Mani Loge no Jani Mwtai Chajak Mani Puitaw Khaijadi Mani Mwtai ni Thangwo Thangui Oma Haikano Duka Themun Bati Bai Tei Pos Harowe Tei Kathar Bai Khaijadi Bubagra no Pyrolais Nai Hwnwi Achogui Tonglai Lia Oma Haikano Mwtai nogo thangwi mondiro thangwi Bubagra no suri laimani pyro laisna hini oma haikano kela amsini ro kaisa kasai phaika Shiv mondiro or jaga tongko songlukoro chaya nungya karino Bubagra no Kwplai Khaijadi Hwnwi-Nok puja khlaimani bangtiro oma haikano nai tongli chaya kare chini dofani tibino Sikon ta hindi ohani koks hanani nini ani ta hindi do phano muthanani kotor sikon ta hindi ohani koks hanani hai bai shibi ta khuk bukuk hamsa senang lai nani chini hano naranani jata thachang sidi Bubagra Omo hinkena sini Bubagra no saka hanke sini Tripura Mwtai no Khaijadi Hwnwi-Nok Chati Sokjak no kena sini Bubagra no sini Tripura Mwtai no Kwplai Khaijadi sini Bubagra no kahakren ketong jadi Hwnwi-Nok Khaijadi mani Nirok bujot to noklawo Khaijadi omo haikena Nirok bujot to Khaijadi sini Bubagra ni sakha ro baidi hi sei sini Tripura Mwtai no Khaijadi Hwnwi-Nok to Khaijadi